Fura za furami, wzięli mi dziewczyny.
wielkośnica za innego poszła. Rąbaj, koniu, rąbaj, tam ci to tarczarki. Rąbaj drożynę do mojej kochanki. Rąbaj drożynę do mojej kochanki. Dużo wam tu roboty jeszcze zostało? Przyszliśmy pomóc. Jesteś! Zazdrość bierze, ładna z nich para. A nasza Kanuś, rada mu rada. Młodzi, zabawy im się chce. Ale tu słońce ku zachodowi się chyli, więc my też kończymy już robotę. Thank you.
się zbliża. Trzeba wracać do domu. Ja muszę nam się do kościoła. Organy same nie zagrają. Jak wrota stodoły? Czemu w izbie ciemno? Kamień zimny? Czemu? Już jesteśmy! My już na dziś skończyli! Oj, matula, co źle wyglądacie? Czyście chorzy może? Co tak, matko, o nic nie pytacie? Ano, jakoś sił mi dzisiaj brak. Nie martw się, matuś, ja porządek w oborze sprawię. Czy ziółek naparzyć? Zostaw, synuś, zostaw. Idź no dobrze, co za górą zborów mieszka i ziołami leczy. Może ona co poradzi. Dobrze, matuś, ostańcie z Bogiem. Od cicho, nazbierałeś mi ziółek. Będziesz miała czym ludzi leczyć. Mamy rumianek, pokrzywę, lubczyk. Pamiętałyśmy, żeby nazbierać ich w Wilię świętego Jana. Przeca zebrane po świętym Janie już na żadną chorobę nie pomagają. Mamy również piołun, on dobry jak boli żołądek. O, i jest winta i rumianek, dużo my uzbierały. A jest jeszcze paproć, a paproć to ze wsadzą do łóżka, na siennik, na słomę, to by się pchły nie pchały. Nie będą by się pchały. Jest i pokrzywa, i lubcyk, i macierzanek. O, lubcyk, lubcyk. To wam dziewuchom i chłopakom najlepsze miłowanie. O, Krzycho droga, tyle razy my już zioła zbierały, ale kwiatu paproci my jeszcze nie znalazły. No nie znalazły. Nie znalazły. Żeby zdobyć ten kwiat, trzeba mieć wielkie szczęście i czyste serce. A znaleźć go można ino w Wilię i noc świętego Jana. O cicho, o cicho! O cicho! O cicho! Pietrek? A co ty tu robisz? O cicho, ratuj, mama chora! Co jej jest? Tak jakoś za niemowa kazała mi biec po ciebie. Nie martw się, zajmę się mamą. Pietrek? Mój kochany! Coś taki zatroskany. Wielkie nieszczęście się stało, moja matuś za nie mogła. Nie martw się, odżycha pomoże, od lat zioła mi leczy. Hanuś, idźcie jeszcze z dziewczętami na łąkę. Nazbierajcie ziół, mogą być potrzebne. Dobrze, matko, nie martw się. Witajcie, kumo! A co wam dolega? Witaj. Ano widzicie, siły mnie jako odeszły. Głowa rozbolała. Może co poradzicie? A Janek to po doktora poleciał? No tak, ale ja wam bardziej ufam. Co to się z wami dzieje? Słabo, bardzo. Panie doktorze. Oj, źle wyglądacie.
tylko jedna rada. Trzeba zdobyć żywą wodę. Wszystkie choroby leczy, a nawet życie przywraca. Trzeba pokonać wiele przeszkód. Trzeba iść cały czas najprostszą drogą, nie oglądając się za siebie, choćby nie wiem co. Między sobą się naradźcie i niechże, który jej przyniesie. Ja pójdę. Jestem silny i odważny. Nie, ja. Złe moce siłą ducha. Idę ja. Przyniosę żywą wodę. Nie kłóćmy się. Idę ja. Jestem najstarszy i najodważniejszy. Pokonam wszystkie przeszkody. Dobrze. Idź ty. A teraz popatrz i posłuchaj. Na szczycie tej góry złote drzewo, a pod nim źródło żywej wody. Wielu próbowało się tam dostać, ale żaden nie powrócił. Dlatego pamiętaj, nie wolno ci się obejrzeć ani zboczyć z drogi. Inaczej zamienisz się w kamień. Thank you.
co robić? Co robić? Tak długo już wędruję, jest zimno i ciemno, a ja jestem zmęczony. Wejdę do jaskini i przeczekam do dłużej do wyjścia. Tak będę stała. Już nie wróci. Nie, tylko nie to. Moja będzie to łóżko. Zamierz, kostucho. Szkoda twych prędkich słów. Staruszka nie jest jeszcze twoja. Ona ma dwóch synów. Teraz ja pójdę. Tobie, głup ptasie, od żywej wody zasię. Bez tytułu, bez złota. Cóżeś ty jest, gołota. Nie pójdziesz ty w świat. Józek sobie nie poradził, a ty się wybierasz. Zostań, ja pójdę. Dla mnie fraszką powody wyprawa, a z niej ma sława urośnie, no. I matce pomoże, a więc w drogę. Weź jeszcze ten dzwoneczek, cię ostrzeże przed niebezpieczeństwem. Nie trzeba dzwoneczka. Żywą wodę. Pietrek, weź ten dzwoneczek, on cię ostrzeże przed niebezpieczeństwem. Nie, przyniosę żywą wodę na pewno. Matko, przyniosłam te zioła, o które prosiłaś. Pietrek, słyszałam, co mówiła moja mama. Jeśli mnie kochasz, zabierz dzwoneczek. On ci pomoże pokonać tę trudną drogę. Niech moja miłość prowadzi cię do źródła. Wracaj szybko. Czekam na ciebie, kochany. Zobaczcie, kogo my tu mamy! Zobacz, jaki odważny! Głupcze! Wraca! Nie widzisz, że obok jest wolne przejście? Ojciec mnie ostrzegała, żebym nie zbaczał z nogi i nikogo nie słuchał! Zobaczcie, jaki odważny! Okień go nie wystraszy! Ty wyrycie jego uwagę, a ja w niebycie
Muszę pokonać. Poraniłem ciebie ręce i nogi. Sił mi brak. Tą wygodną ścieżką szybciej dojdziesz na szczyt. Co to za głos? Którą drogę mam wybrać? Tą wygodną ścieżką szybciej dojdziesz na szczyt. Ta droga rzeczywiście jest łatwiejsza, ale przecież odzicha mnie ostrzegała, żebym nie zbaczał z drogi i nikogo nie słuchał. Pójdę jednak tędy. Wejdź na schody, one też prowadzą do źródła. Dzwoneczek daje znak, nie wejdę na schody. Wyszedłem zwycięsko ze wszystkich prób. Należy ci się nagroda. Nie, dziękuję. Nie, to nie. Ech, nie udało się. A już myślałem, że się spieszy. Pietrek coś długo nie wraca. Martwię się. Czy da radę? Czy zdąży? Jest! Jest! Widziałam znak. Już niedługo. Pietrek da radę. Wróci z żywą wodą. Pietrek tak długo nie wraca. Martwię się. Tak chciałabym, żeby już powrócił z żywą wodą, która uratuje życie jego matce. Mam tylko nadzieję, że posłuchał rad odżychy. Wierzę, że dzwoneczek ostrzeże go przed niebezpieczeństwem. Dopiero gdy w domu zapanuje spokój, będziemy mogli skupić się na sobie i na naszej miłości. Kocham Pietrka najbardziej na świecie. Daj Boże,
by chłopak, którego kocham, był mi pisany. Nie mam już siły, by ukrywać tę miłość przed sobą i przed całym światem. Spraw, by mnie nie opuścił, do inszych nie odchodził, żeby jak powróci, nigdy mnie nie zdradził. Przyszedłem po żywą wodę. Wiem, dla chorej matki. Pokonałeś wiele przeszkód i pokus. Należy ci się nagroda. Podejdź do źródła i nabierz wody do dzbana. Dziękuję. O, a co to? Zrobię tak, jak radzisz. Wierzę, że miłość ma ogromną moc, a Haka jest dziewczyną, która da mi szczęście. Wyruszam więc w drogę powrotną. Zaczekaj. Weź kałuskę z drzewa. Zanurz ją w żywej wodzie, a gdy będziesz schodził w dolinę, pokrój przydrożne kamienie. Wracaj prędko do domu. Ale nie zapomnij o swoich braciach, którzy zostali zaklęci. Wracając, skrop każdy kamień, a czar pryśnie. Pospiesz się, matka czeka. Dziękuję. Dzięki żywej wodzie będę wreszcie mógł wrócić do wioski.
uratuję braci, a co najważniejsze, zdrowie Matule. I będę nareszcie mógł się spotkać z Hanką. Jan! Kacper, witajcie! Tak się cieszę, że was widzę. Chodźcie, mama czeka. Żywą wodę! Mamo! Mam żywą wodę, wyzdrowiejesz! Mamo, jak się czujesz? Dobrze, kochani, dobrze. Dziękuję wam. To Piedrek zdobył żywą wodę. Nam się nie udało. Byliśmy nierozważni. Nie posłuchaliśmy rad od Rzychy. Mój kochany synuś, dziękuję. A teraz Pietruś, podpal pod kuchenką. Trzeba zrobić śniadanie. Dziękuję. Ja tylko wskazałam ci drogę. Twoja odwaga i miłość do matki to sprawiły. No i dzięki Bogu, wszystko dobrze się skończyło. Dziś noc świętego Jana, więc szykujmy się na zabawę. Mamy cały dzień. Matko, powiedz chleba, a wy chłopcy po śniadaniu przygotujcie pochodnie i drewno na ognisko. Coś dla ciebie. Widzę, że wijecie wianki na noc świętego Jana. Proszę, wpleć ten kwiat w swój bukiet, by przypominał ci o mnie. Dobrze, dziękuję. Widzimy się na sobótce. Mój ukochany wrócił, nie zginął, uratował życie Matuli. Spójrzcie, podarował mi ten cudowny kwiat. Ależ jest piękny. Jeszcze nigdy nie widziałam tak pięknego kwiatu. Splotę ten kwiat w swój wianek, jak mnie prosił mój ukochany, i rzucę go na wodę. Jeśli Pietrek go odnajdzie, będzie mój. Mój na całe życie.
Patrz, mówiłam wianek z rudy, zawilców i pięknych sasanek. Patrz i wytel wzrok, bo jeśli go nie znajdziesz, zostanę żoną kupca i mnie nie odnajdziesz. Słońce zajdzie, zniknie światło dnia. Zapamiętaj, mogłabyś to. Już oknie płoną i śpiewy w oddali, dziewczęta wieńce powierzają fali. Wszelkie zło, co przy mnie stało, już w tym wianku się ostało. Niechaj woda to zło zmyje, a ja w szczęściu niech pożyję. Rudziany wianku, rzucam cię na wodę, bo ty mi pokażesz do kochania drogę. Co? No, takie ładne włosy, czarne i piękne warkace. A no, chciałbym jej wienecek wyłowić. O, a może to ty? Stachu, a ty której dziochy wianka skos? Chyba Magdy Krupowy, co? Skąd wiesz? A wiem. A no, łona mi się podoba. Łona będzie moja, zobaczysz. No to zobaczymy, co będzie twoja. To się będziemy o nią bić. No to będziemy. Ależ już tak głupie. Bić ci o działkę? Patrz to, ile wianków płynie. Ta, której wianek złowicie, będzie wasza. A nie, każdy swoją działkę dostanie. Ty se weź ten drugi, ten jest Zosi i będzie mój. No zawsze mi czerwoną kokardkę do wianka przywiesza. Wczoraj na grobli to mi gadała, że przyjmie mnie, a nie ciebie. Jak się pobijemy wtedy, którego dostanie? No to się pobije! Tak będzie. No to spokojnie! Chłopaki, dejta se już spokój. Bierzcie wianki i biegnijmy do dziewu, która je potańcować. Jest! Jest! Wianek mojej ukochanej, a w nim magiczny kwiat, który jej podarowałem. Hanuś, będziesz moja. Nawet jakbyś nie zrobił tego wianka, to i tak sprawa jest oczywista. Wszyscy widzą, że Hanka cię miłuje. No niby tak, ale wiesz, wolę się upewnić. Zaraz chcę za
to, co już nachodził do tej mej cholery. Przetarłem przebitki po same cholery. Przetarłem przebitki po same cholery. Co już nachodził po świecie, mój Boże, żadna mi się panna spodobać nie może. Żadna mi się panna spodobać nie może. Żadna mi się panna tylko spodobała. Wieluśko chodziła, ładnie tańcowała. Wieluśko chodziła, ładnie tańcowała. Niczego mi nie zadaj.
coś kochała. Nie żałuj Danecka, Bosko nie umiała. Nie żałuj Danecka, Bosko nie umiała. Widzisz ty, Danusiu, ty kamy nad wodą. Ty kamy nad wodą. Jak ci on popłynie, ożywi się z tobą. Jak ci on popłynie, ożywi się z tobą. A da się ożenił, będę se pożyczał. A da się ożenił, będę se pożyczał. Olśnienie to jakieś? No przecież, jak tak mogłem chodzić po świecie, nie widzieć Hanki, nie słyszeć jej głosu, jej wzruszeń, jej serca dobrego nade wszystkie, jej oczu prześlicznych, ich błysków. Ładna z was para, dzieci kochane. Już od dawna wiedziałem, że kawałek czasu trzeba było, żeby się w waszych główkach wszystko dobrze ułożyło. A teraz, no co tu ukrywać, czas iść do kościółka, zapowiedzi spisywać. Zapraszam was zatem za Chrystii progi, pobłogosławię was na dalsze życia drogi. Proszę księdza drogiego, ja jeszcze nie mam narzeczonego. Chcesz mi powiedzieć, dziecino, że ten młodzieniec na tyle niemądry, że nie chce się ożenić z tak piękną i dobrą dziewczyną? Ależ chcę, niczego innego nie pragnę. No ja tu zaraz pęknę. Czemu jeszcze nie poprosiłeś tego aniołka o rękę? Proszę księdza, skąd mogłem wiedzieć, czy Hanka taka miła i piękna zechce mnie? Ależ Pietrek, jak możesz mówić coś podobnego? To ja nie wiem. Czy taki człowiek jak ty nie zechce szukać sobie mądrzejszej i lepszej żony? Hanko moja, Hanko miła, czy chcesz mnie takiego? Nie ma we mnie nic doskonałego. Jedynie praca, jedynie ręce, jedynie miłość i moje serce, które na zawsze bije dla ciebie. Pietrek, ja chcę, ja pragnę, ja ufam tobie. Ufam najbardziej w świecie. Pietrek, jestem szczęśliwa. Moje marzenia ma radość żywa i moje serce. Wszystko to dla pana w podzięce dziś składam. Ojejku, ale tu zabawiłem. A zatem, dziadki moje kochane, dobrze się z wami gawędziło. Niestety, obowiązki wzywają. Wierni już od dawna na mnie pod kościołem czekają. No to będzie weselisko, ślub i wesele już blisko. Oj, będzie się działo to wszystko szybko. Bo po co to i czekać, gdy szczęście biegnie do nas i uśmiecha się z daleka. Chodził sobie Pietrek po dalekie kraje. Nie mógł sobie znaleźć na siebie dziewczyny. Jedna do Hanusia mu się spodobała i jutro mu będzie szczerze ślubowała. A ten nasz Pietrunio, jak Bolesław chrobry, tylko nie wiadomo, czy też będzie dobry. A ten nasz Pietrunio, takiś jest zgrabniutki, Hania by tak chciała, żebyś nie pił wódki. Żebyś nie pił wódki i Hanusię szanował i przy wszystkich ludziach w buzię pocałował. Dobra, starczy. Całowałeś Pietrek w ziemi, przy drabinie, a teraz pocałuj przy całej rodzinie? Całowałeś Pietrek, gdy świeciły gwiazdy, a teraz pocałuj, niech zobaczy każdy. To mi się uda. Nasz Piotrunio dziś ogłasza, że na tańce nas zaprasza. A że palą się sobotki, łożą wianki, wszystkie mutki.
A teraz będzie taniec wianka. Kuku, Kasia, Zocha, Hanka. Bose nuski fruwające po tych kwiatach, po tej łące. Oku sobudki zatańczymy i chłopaki, i dziewczyny. Chłopaki, potańczmy trochę z dziewuchami, a potem wszyscy uroczystym korowodem pójdziemy nad rzykę. Thank you.
dlaczego tam w tym drzewie koreweczka trwa? Zapalcie jeden od drugiego. Koło.
gorące brawa dla gimnazjum, bo oni naprawdę nad tym ciężko pracowali. Brawo, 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 brawo! Edyta, Celina, Iza na scenę. One nie lubią być na scenie, ja je znam. Chodźcie tutaj! Na scenę! Na scenę! Na scenę! Iza! Celina! Edyta! Uwaga! Nie wiedzieli, że w gimnazjum można zrobić taki spektakl. Można! Można, można i trzeba! Co roku! Pomału. Powtórzymy. 5, 4, 3, 2, 1! Które brały w tym udział. Uwaga, to są podziękowania od młodzieży. Najważniejsze podziękowania. A w szczególności pani Edycie, Celinie i pani Buczek. Tak, to teraz ja się dopchałam. Nie wiem, gdzie są panie, nie widzę. I się pokażą. Chcielibyśmy panie tutaj zobaczyć. Serce, uśmiech, dobre słowo. Zachęty do pracy, gdy nic się nie udawało i pochwałę, gdy wszystko szło dobrze. Za pomoc w odkrywaniu tego, w czym jesteśmy najlepsi i przekonywanie, że możemy zrobić więcej niż się spodziewamy. Za przekazanie nam, że jesteśmy ważni, za to, że w tak wielu sytuacjach mogliśmy zawsze na panie liczyć. Dziękujemy.
brawo! Dziękujemy! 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 Słuchajcie, w tej chwili trwałem podziękowania dla pani Edyty i Celiny.